Muzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Vale kondeka takulandirani pano pa tiyankhuleni Ambuye lero lachitatu pa 7 May 2025. Ndi mawu athu oyamba tikupitiriza kuwerenga buku la Ntchito za Atumwi. Tili pa mutu 8 kuyambira ndime 1 mpaka na ndime 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi amadalitso Gwesere kuchokera ku mphakati wa St. Agnes Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tikuwerenga uthenga wabwino wa Yohane. Tili pa Yohane mutu 6 ndime 35 mpaka na 40. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Okhulupirira amene adabalalika aja adapita m'dziko monse akulalika uthenga wabwino. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Tsiku limenelo mpingo wa ku Yerusalemu udayamba kuzunzidwa kwambiri, ndipo onse kupatula atumwi okha adabalalikira ku madera onse a Yudeya ndi Samariya. Anthu ena okonda Mulungu adakayika maliro a Sitifano namulira kwambiri. Koma Saulo uja ankapasula mpingo. Ankalowa m'nyumba za anthu namawagwira amuna ndi akazi omwe, nkumawaponya m'ndende. Okhulupirira amene adabalalika aja adapita m'dziko monse akulalika uthenga wabwino. Filipo adatsikira ku mzinda wa ku Samariya namalalikira anthu akumeneko za Khristu, mpulumutsi wolonjezedwa uja. Makamu a anthu ndi mtima umodzi ankatchera makutu ku zimene Filipo ankanena. Onse ankamvetsera mawu ake nkumaona zodabwitsa zimene iye ankachita. Pakuti mizimu yonyansa inkatuluka mwa anthu ambiri amene adali atagwidwa nayo ndi kufuwula kwambiri. Ndipo ambiri amene adali akufa ziwalo kapena olumala ankachira. Choncho mudali chimwemwe chachikulu mu mzinda muja. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adawuza kuti chakudya chopatsa moyocho ndine. Munthu aliyense wodza kwa ine sadzamva njala, ndipo aliyense wokhulupirira ine sadzamva ludzu konse. Ndidakuwuzani kuti inde inu mwandiona, komabe simukhulupirira. Onse amene Atate andipatsa adzabwera kwa ine, ndipo munthu aliyense wodza kwa ine sindidzamkana konse. Pajatu ndidatsika kuchokera kumwamba kudzachita zofuna za Iye amene adandituma, osati kuti ndidzachite zofuna ine ayi. Ndipo chofuna Iye amene adandituma nchakuti ndisatayepo ndi mmodzi yemwe mwa amene Iye adandipatsa. Koma onse ndidzawaukitse kwa akufa
pa tsiku lomaliza. Pakuti chimene Atate yanga afuna nchakuti munthu aliyense amene aona mwanayo namkhulupirira akhale ndi moyo wosatha, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristu. Ntchito za atumwi, mbiri ya mpingo wathu, mbiri ya mpingo wathu. Tikumva kuti mpingo udayamba kuzunzidwa kwa mbiri, ndipo onse kupatula atumwi okha adabalalikira ku madera onse a Yudeya ndi Samariya. Sananene kuti anathawa, anabalalikira. Akanathawa bwenzi atangobisala pena pake, koma ayi tikumva kuti anthu kumeneko amalalika mawu a Mulungu. Saulo anali mmodzi mwa amene anali kuzunza mpingo kwambiritu, tenga anthu maponya mu ndende mwapita nawo kuti akaphedwe. Anthu sanaleke kulalika uthenga wabwino. Akunena kuti okhulupirira amene adabalalika aja adapita mu dziko monse akutani akulalika uthenga wabwino. Sikunali kuthawa ayi. Enafe timachita mantha olokubisa mtanda umene corona manyazi amalalikabe. Mazunzo alichoncho amanaziwa kuti akanada kugwidwa nkumaphedwa, koma samaopa. Akuti atasa mdziko monse akulalika uthenga wabwino. Ndi mmodzi mwa iwo ndi ndani? Filipo adapita ku Samariya, ndiye nayamba kulalika kumene kuja za mpulumutsi, za Yesu mpulumutsi ulonjezedwa uja. Anthu onse mayembekezera mpulumutsi ulonjezedwa, ndiye ayenera kuti alalike. Wafika mpulumutsi ulonjezedwa uja, munamva za Yesu, ndiye ameneyo. Anthu anamupha koma ali moyo, wauka kwa akufa, ulalika za ufumu wa Mulungu. Ndiye tikumva kuti anthu ankamvetsera mawu ake, nkumaona zozizwitsa zimene ankachita. Akuti anthu ankachera makutu kuzimene Filipo ankanena. Kuchera makutu. Tamva dzulo kuti Afarizi aja samafuna kumva mawu a Stefano, amatseka makutu kuti asamve. Pano tikumva kuti anthu amasirira kumva, kuchera makutu kuti amve. Kodi nanga ineyo akamalalika kapena akamawerenga mawu Mulungu mchalichi, kuti ndimachera ndi makutu kuti ndimvetsetse? Olo pamene ndikuwerenga pakhomo panga ndeka kuwerenga malembo oyera, ndimachera makutu kuti ndimvetsetse, ndikuti ndikuyikapo mtima kuti ndimvetsetse mawu a Mulungu. Filipo analalika kumene kuja, ndipo tikumva kuti anthu ambiri amachiritsidwa. Tsono pamene pali kulalika pali kuchiritsidwa. Koma kuti munthu achiritsidwe pafunika kuti akhulupirire. Kumva mawu Mulungu, kukhulupirira mawu Mulungu, zodabwitsa zimabwera. Timachiritsidwa poyamba, timasintha mtima, timatembenuka mtima. Kumva mawu Mulungu choyamba, timve mawu, tisatseke makutu, koma tichere makutu kuti timvetsetse. Pamene pandiye tizakhulupirira, ndipo tizachiritsidwa. Kumva mawu Mulungu. Ati chikhulupiriro chimabwera kuchokera kwa makutu, kumva. From hearing. Faith comes from hearing. Timve mawu a Mulungu, kenaka tizakhulupirira. Tikakhulupirira
tidzachira. Kuchiritsa usati ena, ife tomwe tidzachiritsidwa. Uthenga wabwino wa lero, Yesu akupitirizabe kunena za chakudya chija. Amanena pang'ono kutiphunzitsa pang'ono chifukwa ndife anthu okanika, sitimamvetsetsa zonse, timaponyabe mafunso kuti timvetsetse. That's beautiful, that's good. Tipenye Ambuye tipatseni, tikufuna titandizeni chizindikiro chija, inde tipereke mafunso kwa Yesu. Yesu lero akuonjezera mawu abwino kwa basi kunena kuti inuyo mudziwe kuti chakudya chija ndi ineyo. Aliyense okhulupirira ine sadzamva ludzu konse. Nakuwuzani kuti inde inu mwandiona komabe simudakhulupirire. Koma onse amene Atate andipatsa, mumvetu pamenepa, onse amene Atate andipatsa, mu onsewu inenso ndili momwemo, inuyo muli momwemo. Mwa onse amene Atate andipatsa, inuyo mwapatsidwa ndi Atate. Kwa ndani? Kwa Yesu. Atate ndiye mwini chakudya, akutitenga ifeyo kumatipereka kwa Yesu. Inde ndikuwuzani kuti ndi choncho apale okondeka, onse amene Atate andipatsa adzabwera kwa ine. Chifukwa ndikufuna kwa Mulungu, munthu aliyense wodza kwa ine sindidzamkana konse. Chifukwa chani? Chifukwa ndapatsidwa ndi Atate akumwamba. Ineyo timve tumawena, palibe munthu amene angafike kwa Yesu angafike kwa Atate popanda kudzera mwa Yesu. Palibe munthu angafike kwa Atate popanda kudzera mwa Yesu. Kuti apulumuke apite kaye kwa Yesu. Atate amadziwa kale ineyo, koma amandiwuza kuti pita kaye kwa ndani? Kwa Yesu. Chifukwa kudzera mu imfa yake liyo lina likubwera pamene pa imfa ya Yesu. Kudzera mu imfa yake muzapulumuka, ndipo muzabwera kwa ine kudzera mu imfa ya Ambuye athu Yesu Khristu. Yesu ananenera kuti ine ndidatsika kuchokera kumwamba kudzachita zofuna za iye amene adandituma. So incarnation, Yesu adabwera pajatu tikudziwa Yesu anali Mulungu. Mawu anali kwa Mulungu, mawu anali Mulungu, ndipo mawu adasanduka munthu nadzakhala pakati pathu. Ndi Yesu, ndi Atate amene andituma, kuti osati kuti ndizachite zofuna za ine, koma zofuna za iye amene andituma. Abale okondeka, mumve tsopano akuti chimene Atate anga afuna nchakuti munthu aliyense amene aona mwanayo namkhulupirira akhale ndi moyo wosatha. Ndibwerezenso, Atate anga afuna kuti chani? Munthu aliyense, inuyo, ineyo, munthu aliyense amene aona mwanayo namkhulupirira. Musati timuone ndi maso athu chikhulupiriro, ngodala amene akhulupirira asanaone. Munthu aliyense amene aona mwanayo namkhulupirira akhale ndi moyo wosatha. Panopa tikakhulupirira Yesu Khristu tili kale ndi moyo wosatha. Chifukwa chani? Chifukwa tamkhulupirira. Panopa Yesu kunena za chikhulupiriro akubwera pang'ono kuzatipatsa phunziro lija la Ukaristiya. Sitingati kulandira Ukaristiya ngati sitikhulupirira kuti Yesu ali mu sakramenti la Ukaristiya. Ngati sitikhulupirira tilandira bredi chabe. Tiyenera kukhulupirira. Aliyense amene waona mwanayo namkhulupirira akhala ndi moyo wosatha. Panopa akhala ndi moyo wosatha. Ndipo ineyo ndizamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Mumve, ali ndi moyo wosatha panopa. Yekhayo amene ali ndi moyo wosatha pansi pompano, Mulungu azamuukitsa kwa akufa. Amene ali ndi moyo wosatha panopa ndiye kuti amene akhulupirira Yesu ndi amene azaukitsidwa ndi Yesu pa tsiku lomaliza. Moyo wosatha uli panopa. Tidzalowa kumwamba pa tsiku lomaliza, tidzaukitsidwa kwa akufa. Koma okhawo amene anakhulupirira ndi amene azaukitsidwa. Dzina la Atate ndi la Mwana
ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tema wakasada wone